Ya kan? Apa coba yang mana? Oh, Mako. Ya, sekarang cari yang lain. Nih, aku acak. Nih, sekarang aku Eh, acak. Sekarang aku acak dulu sini. Bentar. Oke, Nih, aku bentar dong. Tahu nanti. Demi kabazu biso, demi kabazu biso. Yang mana jagoan abang? Ya, aku udah mesti tahu dah. Yang mana? Yang mana aja aku udah tahu. Mana? Yang ini. Ci, Yay, bener. Aku ya. Yang Bapak. ini itu. Ya, yang Sekarang orang main potong roti namanya. Potong roti. Iya. Abang, Abang aku kasih modalnya. Itu ada berapa? Dua. Nih, Ada berapa tuh? ada banyak lah. Empat. Enam. Jagoan kita yang depan, Pak. Nih. Nih, jagoan Papa. Nggak gini nih, beda lagi cara mainnya. Sini ya, nih ya, aku kocok kan. Abang taruh yang mana? Di sini atau di sini? Abang mau Taruhnya satu atau dua boleh, satu juga boleh. Jangan banyak-banyak. Nah. Jangan ngikutin abang taruh di sini. Misalkan abang taruh di sini gitu kan. Misalnya. Nih, terus ini udah abang taruh situ. Nih aku buka, ini aku. Oh, ini satu aja taruhnya gini. Aku buka. Oke. Abang dapat nilai berapa? Satu. Yang sedikit kalah ya. Aku dapat nilai 7, berarti menang aku. Aku dapat nilai 14. 41. 14 berarti ya. 14, ya 14. Nih, aku taruh lagi ya. Aku kocok lagi nih. Nih. Nah, No. sebar. Belum ada yang nonton. Iya, nggak apa-apa. Kita juga rame. Abang taruh lagi nih. Sabar. Belum abang kocok. Papa banyak banget, abang dikit banget. Abang segini. Nih, abang dua, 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 tiga. Ya, dua, tiga. Aduh, kok berantakan sih? Abang taruh salah satu di Gak sini. apa-apa. Tidur. Roti potong. Main potong roti namanya. Mama mau lihat gak kita main kartu potong? Awas mah itu lagi live nih mam. Ntar Awas, Ma, nanti roknya kelihatan kelihatan. Dada. Ada roknya. Teteknya. Ngomongnya ngomong. Iya. Maju. Ya belum ada yang nonton. Iya nggak apa-apa. Sambil nunggu abang mau nonton apa? Ayo. Tidur di pojok ya, gantian boleh. Abang taruh di sini yang mana? Satu. Ya. Mama sekarang tidurnya di pojok. Nih, aku buka ya. Mama tidurnya di situ. Nih lihat dong. Nih lihat dong. Woi. Nonton sih sekali. Dapat 2. Abang-abang. Tunggu aku dulu buka. Aku dapat 20. Wah, menang abang nih. Ada berapa nih? 1, 2, 3, 4. Aku bayar nih. 1, 2, 3, 4. Yang jagoan papa nggak boleh. Nggak apa-apa, menang Nih, abang udah. tuh. Jagoan papa. Nih lagi ya. Nah tuh pilih yang mana. Boleh. Ayo. Abang juga abang kocok. Nah terus ini. Ini. Nah, ini abang. Ya. Udah pada tidur kali. Iya jangan-jangan. Ayo pilih. Bapak. Yang mana abang? Abang yang ini. Taruh di sini, jangan dilihat dulu. Taruh kartu abang di mana ya, di sini Kartu misalkan. abang di sini. Satu. Bebas terserah. Satu aja. Itu aja ya. Oke. Nah dapat 1, tunggu. Jagoan. Dapat 3, berarti aku menang tuh. Abang gabung, yuk. Lagi ya. Tapi sekarang main banting aja, Pak. Main banting kayak gimana sih? Gini. Nih. Nah, Nih. tuh. Satu-satu, Kayak gitu. satu-satu Oke, main. iya. Ayo. Dua-dua dong. Main ini, main lemparan nih. Jagoan abang yang mana? Oke. Aku pakai marklock. Jagoan aku yang ini. Eh, bukan. Nih jagoan abang tuh. Oh ya. Nih aku. Jadi gini, bukan dibantingnya gini, dilempar gini nih, main. Oh Ah, iya. menang papa. Abang bayar satu. Sini. Bayar satu dong, kan kalah. Oh iya. Lah, Sini, abang yang lempar. Abang. Seri, Seri. Apa? Menang abang. Oke. Bayar. Yuk. Seri. Seri, Seri. Seri lagi. Lagi. Papa, ayo. Abang menang. Bayar, Oh. Bos. Aku Nanti bayar. aku bayar deh. Iya. Seri. Seri lagi. Seri mulu dah. Eh. Seri Seri mulu. lagi. Ya. Men, Seri lagi. Seri mulu. Nih. Siapa abang menang? Tuh. Bayar dulu, Papa. Sekali-kali abang yang bayar kek. Abang menang lagi. Abang menang lagi. Hei. Oh, menang mulu nih abang. Iya dong. Seri. Seri. Men, Seri lagi. seri lagi. Eh, seri. Abang yang lempar deh. Oh, iya. Wah. Abang menang. Abang menang. Hihi, abang dibayar lagi. Seri. Sere, sere, sere. Guys, papa menang. Hehe. Ya, Bayar. ya, sabar, sabar. Yang ini. Bang. Abang. Abang. Seri. Seri. Abang, abang, abang. Seri Seri lagi. mulu. Sabar, Nih, menang siapa ya? Oh iya, abang lagi. Bersiap. Abang, Baru aku kalah mulu nih. Abang lempar. Oke. Seri lagi. Ya. Wih, abang menang lagi. Wah, papa tinggal dua, guys. Aku menang, amin ya Allah. Aku menang dua kali. Iya. Wis, papa menang. Bayar, bayar. Iya, sabar. Skill yang ini atau yang ini. Nah, nak bayar diskon. Seri. Seri. Wis, papa menang. Bayar. Iya. Biasa aja dong. Mana tuh? Mana tuh? Ya, apa? Mana? Sabar. Ini di bantal. Ini abang yang lempar sekarang. Oke. Gak ada yang nonton. Ada tadi satu. Mana? Tadi satu. Cuma belum ada yang komen. Wis, menang. Oh, oke. Yang FF. Parasut, Ini Bos. abang yang lempar nih. Oke. Jangan tinggi-tinggi. Ya, ntar hilang. Nah, abang menang. Sini bayar. Iya. Iya, beli FF. FF. Seri lagi. Seri, seri, seri. Seri. Seri mulu. Kalau abang yang lempar seri mulu. Aduh. Tuh, papa menang. Ya. Bayar, Ya, bayar. yes, ya. Wah, abang mau habis Bobo nih. boy. Abang mau habis nih. Enggak lah, abang masih banyak. Seri. Abang masih banyak, Pak. Jangan tinggi-tinggi dong. Ah, Papa menang. Bayar, bayar. Sabar, sabar. Yang mana ya? Nih, Logan. Logan siapa? Ayo, satu, dua. Oh, Seri, seri, seri. Satu, dua, nih, enam. Satu, dua, tiga. Nih, Papa menang lagi. Ah, Bayar, bayar. menangnya. Wah, abang mau habis nih dikit lagi. Satu, dua, tiga, Ya, empat, menang lima, siapa ya? enam, tujuh, delapan. Delapan. Oh, abang menang. Sini. Sabar. Yang bawah boleh juga. Semoga. Ya, bar, Abang berdoa dulu. Berdoa. Min. Jangan tinggi-tinggi. Nanti nyangkut. Ya, seri. Ya. Ya, seri lagi. Abang jalan. Set. Kayak Uno game ya, Pak? Ya, seri lagi. Seri mulu. Kalau Bapak yang ngelempar sama Abang. Seri lagi. Seri mulu. Yang benar. Ya, menang Papa. Oke. Bayar dong. Iya. Uno game. Ya, sabar. Lihat Denali habis nih lama-lama nih. Wes, Papa lagi menang. Bayar. Iya, sabar. Nih, Abang nih. Habis nih dia. Dia jangan gitu curang. Nggak boleh curang. Nggak boleh curang mainnya dong. Mana satu lagi? Wah, Papa menang. Papa menang. Aku pakai marklock guys, pakai marklock. Papa, Abang. Pakai son, namanya son. Ayo, tuh Denali pakai son. Ayo lagi. 6. Menang lagi. Bayar. Gantian dong. Iya, Bi. Gimana kan dilempar, nggak tahu yang menang yang kalah yang mana. Oke. Nih, ya. Nih, lagi lempar ya. Tuh, kalah lagi. Bayar. Marklock menang. Abang tinggal Tuh, Marklock menang terus guys, Marklock. Abang tinggal 4. Ayo lagi nih lempar. Set. Dah kalah lagi, son. Abang tinggal 3. Udah, tinggal 3 guys nih. Son kalah terus nih Son. Lihat nih. Marklock nih, Marklock. Persib. Abang, sini. Abang yang lempar nih sekarang. Coba. Ya, no di belakang no. Tuh, menang lagi Papa. Marklock lagi guys tuh. Mana sini jagoan abang ya? Kita kalahkan lagi nih ya. Nih Marklock ya. Ini Son lihat nih. Waduh, hampir aja menang lagi. Seri. Wah, seri lagi. Seri. Nih, lihat ya, Marklock nih, Marklock jagoanku nih. Ya, kalah lagi. Tinggal 1, Bos. Abang yang lempar dah sekarang. Aduh. Jason menang. Tumben abang menang. Mana? Ya. Ya, Ya, ya. lihat ya. Abang, abang. Abang yang lempar apa papa? Pak, abang. Jason lagi. 3. Ayo, papa yang lempar, papa. Papa, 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 papa. Ya. Lempar ya. Tuh. Muter, muter, gak Kalah dong. yang kayak gini. Bayar. Iya, coba abang yang lempar ayo. Ya, Abang yang lempar dah. Sedih. Ini lihat nih set. Tuh, menang lagi. Tuh, Marklock. Oh, bayar. Papa terus ya, papa Tinggal lagi, 1. papa. Oh. Seri. Nih, kalau abang Papa lagi, kalah habis papa. nih ada nih. Wah, seri lagi. Kasian deh lo. Wah, si Son menang. Oh, bayar. Oh, nih Son, Son yang Mana menang ini? Son. Mana? Satu, dua. Dah, Son lagi menang. Ya, Son lagi yang menang. Abang, abang, abang. Tuh. Bener dong. Ya, Seri guys, seri ini lihat ya. Abang, abang. Seri. Ya. Biar papa menang. Apa-apa abang kalah juga nggak apa-apa. Menang lah. Tiba-tiba muter. Abang masih. Tuh, aku menang sekarang. Oke, abang bayar dua aja. Nggak apa-apa dua. Satu aja. Ah, dua dua. Nggak apa-apa. Eh, main duaan nih sekarang ya. Tuh. Menang lagi. Nih, dua. Sekali lagi abang kalah, abang habis nih. Ini lihat nih. Ini lihat ya. Mau pilih yang mana nih? Son atau Mark Locke nih, Mark Locke ya. Kita lihat. Ya, dah. Wah, seru nih. Abang, abang, abang. Abang. Nih, Habis dong. Dah. Ya Dah, udahan nggak usah nih. dikasih untuk papa. Ya udahan dah. Dah. Udahan yuk guys. Kita mau belajar sekarang guys. Belajar apa? Yang tadi tulis lagi. Oh iya. Ambil bukunya sama Sabar, sabar, sabar. Itu taruh gambarannya, besok main lagi. Ber. Guys, halo, apa kabar? Mana? Emang ada yang nonton? Ada tuh. Gak ada. Siapa itu? Lihat ada satu. Mana? Ini lihat ya, ada satu, ya kan? Mana? Nggak komen cuma dia. Siapa nih teman-teman? Teman-teman. Kamu namanya siapa? Siapa yang lagi nonton? Kita habis main gambaran, habis ini kita mau belajar. Taruh yang baik ya. Besok kita main lagi ya. Ambil bukunya sama tadi sama bolpennya, Bang. Nih, siapa nih temennya Denali yang lagi nonton nih? Tut. Kasih lihat mama, Bang. Tadi abang belajar, Bang. Nih. Yang mana, yang depan atau belakang? Bolpennya mana? Tadi yang itu mana? Bolpennya mana? Yang tadi. Tadi ada nggak? Di meja deh yang udah ditulis, Bang. Mana ya? Iya, udah taruh situ. Taruh sini. Iya. Siapa nih yang lagi nonton? Ke Arsya. Ke Arsya. Ada nggak? Yang mana? Bolpennya mana? Pulpen. Mana yang warna biru? Ada nggak di situ? Ada nggak? Gak ada. Yang ini aja. Ya udah. Aduh. Dah, nih. Sedekah. Kasih lihat dulu sama mama tadi kamu belajar. Mana mana? Tadi Mana? mana? Mana sini sini abang bisa. Mana? Sini aku kasih lihat. Ini. Oh, Nah, tuh. ini Kasih nih. lihat mama. Nah, Kasih lihat mama lah. Ma, Mana sini nggak kelihatan, mama nggak begitu apa. Yang biru bolpennya pakai yang biru dulu. Yang itu mah Ini kecil. berapa nih? Ini angka berapa ini tambah dua? pagar semua. Dihitung pagarnya. Halo guys. Dadah. S tambah 7 sama dengan 2. Ini nulis apa sih? Hihi. Aku lucu nggak? Aku lucu nggak? Aku lucu nggak? Lucu, lucu. Lagi belajar tambah tambah. Aku lucu. Oh iya. Aku lucu nggak? Aku lucu nggak? Ah, aku lucu nggak? Nah. Aku lucu nggak? Apaan sih Denali? Aku lucu nggak? Ya, nggak lucu. Maksa. Orang nggak lucu maksa. Kenapa? Nih, sini. Tadi abang pas gak ada papa, abang bilang, aku lucu nggak? Aku lucu nggak? Lucu lah. Ini dari sini, Aku jangan, nanya jangan ke mereka. tengah-tengah. Oh, lucu lah. Tuh. Nih. Sini sini abang tahu. Jangan ke tengah, mulainya dari depan. Oh ya. Iya, dari depan. Nah, dari sini nih. Nah. Ayo tulis di sini 1 tambah 1. Oh, 1 Di sini. 0. Tuh. Ya, macet bolpennya. Macet. Macet kan? Apa abang bilang macet? Udah. Udah. Jangan spidol yang dimainin. Udah. Apa? Ya. Cuma Satu di tambah satu sama dengan gitu. Ya. Tulis. Halo guys. Ini. Bener dong, satunya lurus. Oke. Ini cuma gambar. Ini dua. Satu. Ini satu. Ini tuh kayak gini mah satu gini nih. Lihat nih. Ini nenek. Satu cuma garis gini doang tuh. Tuh satu, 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 satu. Tuh. Kayak dibelokin. Oke guys, dadah. Terus dibelokin, Pak. Enggak ada.